Tin awe Divi Impact, e full e board, ku a bin hasi entrega ofisialmente di e bañonan renobá di nos skol. E proyekto aki a kuminsá na momento ku nan mes tabata bezig ku e parti di infrastruktura di e skol, drecha e skol i fèrf. Anto ora nan a wak tambe e bañonan i ora nos a ekspresá ku nos deseo ta pa ègt drecha e bañonan pa e muchanan, nan a tuma esaki di biaha i den mas o ménos 3 siman, 3 siman i mei di tempu, nan a renobá full full nos baño. Manera ku skol a sera, nan a sa di ègt kibra tur kos, dus flur, muraya, saka tur kos i renobá nos baño full, ku nos tin un baño teknológikamente moderno, manera a bisa. Pa nos muchanan, dus ta algu ku ta nos ta hopi hopi kontentu kuné. Sigur, mi sa ku hopi di nos skol, nos kabesantenan, nos maestronan ta traha duru mes pa nan skol. Ohalá ku demas stakeholders tambe por kere den un skol i adoptá esaki, pero nos proyekto mes ku Divi en Tamarijn All Inclusive a kuminsá ku e proyekto di Mucha Raad van Kinderen, unda ku muchanan ta haya un bos den un kompania grandi ku ta trese un problema ku nan tin den nan kompania, anto unda un nan ta kere den e idea di muchanan, ma bo ta bisa think out of the box, nan ta kere den idea di muchanan aki i nan ta trese esakinan dilanti. Anto e bunita di e Divi e no a lag'é einan, dus e no a lag'é djis na e presentashon di e solushon, pero nan a hasié tambe implement'é den nan kompania, unda ku nan a weta resultadonan positivo i nan ke duna un payback na skol. Anto asina bo por bisa e proyekto a kuminsá un par di aña pasá i poko poko ya nan a bin ta adoptá Pius de Tiende School i a kere den tur e proyektonan ku nos por a presentá na nan, nos deseonan, i nan tabata ya purba kumpli ku esaki. Dus ta hopi importante ku e ta un give and take tambe. I manera nos ta bisa, si nos sinta warda despues di 61 aña nos por bisa Pius de Tiende ta akinan, i si bo echt sinta warda e responsabelnan aki kumpli, dus ora bo ta bisa bo no ta yega leu i hopi di nos ta hasiendo esakinan riba nos propio forsanan.